الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala. Nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Frer an Islam e ser an Islam, assalamu alaykoum wa rahmatullahi wa barakatuh. Azordi, enn size tre sansib, me obligatwar ke tou mizilman et averti, konpran de seki nou pou pase kom mesaz a la limier Koran e Sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Lakestion, frer an Islam, ki pe ariv nou pei? Ki pe ariv nou pei? Me ki pei nou pe koze la? Nou pei. Reelman nou pei, ki sa, ki pei? Nou vre pei, se pei Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Al-Jazira, la péninsule Arabi, la péninsule d'Arabie. La péninsule d'Arabie, ki pei sa? La péninsule d'Arabie, li anglob ki koni azordi kom Larabi Saoudit, Yemen e tou bann lezot pei di Golf. Tou sa bann pei la ansam, li form parti dan la péninsule d'Arabie. Ki pe ariv sa pei la? Avan nou koz dan le detay, ena enn malonette intelektiel. Ena enn malonette intelektiel ki sertin bann frer ki Allah gid zot, ki Allah gid nou isi, zot servi parey kouma politisien. Zot servi enn sertin malonette intelektiel, enn sertin riz, pou ki zot fer diversion, pou ki nou pa kapav pran kont ki pe pase. Azordi, enn frer, enn Islamic worker, li zwenn mwa dan biro, e dir mwa, mo'nn zwenn enn dokter an Islam. Alor, zot pe diskite, zot pe koze, setadir, pe koz konsernan sitiasion oummat. Lerla li dir dokter la, "Me tou tawhid enn sel, non? Nou tou mem akida." Dokter la dir, "Non, nou pa mem akida, nou." Alor, definitivman, li enn kou sa. Li enn, kouma dir, enn ofans. Ou dir enn dimoun, "Be, nou pa mem akida." Savedir, swa ki mwa, mo akida fos, mo pou al dan lanfer, swa twa, to akida vre, to pou al dan jannat. Nou pa mem akida. Be kifer, dokter, nou pa mem akida? Parski zot, zot lev kont lotorite. Ekout sa bien, nou pou koz sa riz la avan ki nou rant dan, vedir, lakestion ki nou poze, ki pe ariv nou pei. Lariz ladan, non, nou akida pa parey, parski zot, zot lev kont lotorite. Me, frer an Islam, ou ekout kozri, ena 52 Jumma dan enn lane. Ena group Tawhid, nou ena nou frer Asraf Janou, Imtiaz Abdul e leres, mwa mem, e lezot bann frer ki dan dawa, isi, ena fer Jumma. Pandan dezane, konbien santenn de Jumma finn ena? Eski ou finn tann enn Jumma, parmi sa milie Jumma, ki sa bann frer la, inn dir desann al met bonm? Eski ou finn deza tande ki desann al kraz partou? Oubien al atak tel politisien? Oubien al bril lakaz? Oubien pran loner intel? Oubien kidnap intel? Me pourkwa sa linzistis, pou sa akizasion gratis? Non, nou akida pa bon, nou akida pa parey, parski zot, zot lev kont gouvernman. Le problem isi, lariz kot li trouve, se ke ena de kiksoz ki inportan. Rebel kont lotorite, ki vedir rebel kont lotorite, mo insit dimoun pou desann pou fer violans. Mo insit dimoun pou desann, pou destabiliz pei, pou ras trankilite pei. Mo insit dimoun pou sem laenn, pou kre laenn ant dimoun. Sa, personn pa'nn fer sa. E pa Islam sa. Zame Lislam, Lislam se pa destriksion. Zame Lislam finn pronn destriksion. Me de lot kote, riz la kote, nou ena enn lot kiksoz ki apel denons lemal. Denons lemal ki vedir kan ou trouv enn lemal, ou pa gard silans. Kan ou trouv enn lemal, ou averti dimoun ki sa enn lemal. Savedir ena de kiksoz. Enn, insit dimoun ver laviolans. Deziem, denons lemal. Alor, le dokter ki li finn fer, li finn zwenn toulede ansam, li'nn kamoufle sa ansam pou dir, be nou akida pa bon, zot fer rebelion zot. Me pa ditou, nou pa fer rebelion, non. Me denons lemal, dir kan ena enn kiksoz ki pa bon, averti le mizilman kan ena kiksoz ki haram, kan ena enn danze pou to relizion, enn danze pou to akhlaq, enn deviasion pou koze, sa se enn lobligasion ki Allah inn inpoz lor nou tou. Allah subhanahu wa ta'ala ki dir dan Koran, "Ta'muruna bil ma'ruf", to ordonn lebien, "wa tanhawna 'anil munkar", to anpes lemal. Kouma nou ordonn lebien, anpes lemal? Dan hadith, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn explik dan le detay, "Man ra'a minkum munkaran", celui qui trouve enn lemal, "falyughayyirhu biyadih", ki li aret li avek so lame, ki li sanz li, ki li avans li avek so lame. Biensir, isi, tou savan dakor, si ou ena lakonpetans oubien si sa li aplikab pou ou, ou enn papa dan lakaz, ou trouv ena kit lemal, enn obze ki haram inn rant dan ou, ou ena drwa, par lafors tir li, oubien ou avans li fizikman, ou enn patron, ou trouv ou travayer pe fer bann konnri dan travay, ou ena ou tou drwa lezitim pou avans sa lemal, parski ou ena, sa vedir lotorite, pozision dotorite, ou enn sef deta, ou trouv enn lemal, ou avans li. Me si ou pena kapasite oubien ou pa dan lepozision pou kapav avans lemal, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ki dir, "Fa in lam yastati'", si li pa kapav, "fa bi lisanihi", li bizin koze. Li pa res trankil. "Wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah." Pena pli inzis ke selwi ki gard silans kan bizin koze. Laverite, nou pa gagn drwa kasiet laverite. Nou bizin koze. Alor donk, napa fer konfizion ant sa de kiksoz. Napa les dokter fer nou fer konfizion ant le de. Invitasion a laviolans, insitasion a laviolans, se pa Islam sa. Me gard silans lor haram, sa se pa Islam. Bizin koze. Koze obligatwar, Allah inn dir nou. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn dir nou. Sa se premie kiksoz ki inportan. Savedir ke fodre pa nou al krwar ki, non, bizin res trankil. Bizin dir, kan ena lemal, bizin dir, parski kouma nou pou kone? Imam Ahmad bin Hanbal, le gran savan, enn zour, so zelev dir li, "Be Imam, mo'nn fatige kritik dimoun." Savedir kritik intelektiel. Dan sa lepok la, ti bizin donn bann verdik. Sa narater la, li feb. Sa narater la, li enn manter. Sa narater la, so akida pa bon. Par rapor dan a resitasion hadis, transmision hadis. So zelev dir li, "Be Imam, mo'nn fatige kritik dimoun. Imam Ahmad bin Hanbal dir li, be, o mo zelev, si to gard silans twa, to pa inform dimoun konsernan realite tel personn, konsernan otantisite tel narasion. Si to res trankil, mwa osi mo res trankil. فمتى يعرف الحق من الباطل؟ Kouma dimoun pou kapav diferansie ant le bien, le mal? Savedir, si enn dimoun li res trankil, enn savan li res trankil, be tou dimoun pena mem nivo konesans. Ena dimoun li averti, li konpran, li lir, li kapav dir, be sa halal, sa haram. Me ena dimoun, so nivo relizion, so nivo, vedir intelektiel, so konesans islamik, li telman ba ki li pa kone lakel bon, lakel pa bon. Ki vedir shirk, ki vedir bida, ki vedir haram, ki vedir pa haram, ki vedir permisib, ki vedir pa permisib. Li pa kone li. Me si ou pa koze, me kouma li pou kone? Li pa pou kone. Alor donk, inform dimoun ki sa haram, sa halal, li tre inportan. Bizin dir. Me ena enn tandans ki pe koumans anvayir bann dimoun ki inn aprann, devinn depi lao, depi sertin bann instans lao, pou dir ou non, fer dawa, koz salam aleykoum wa rahmatullah, koz shirk, koz kouma fer namaz, bann zafer gouvernman pe pronn la, vedir lindesans, non, sa pa koze, parski la to pou al, vedir, kritik gouvernman. Kan gouvernman pe pronn LGBT, to bizin pa koz sa zafer la, parski la to pe koz direk kont gouvernman. Kan gouvernman pe amenn bann mezir ki li anti-islamik, be twa fer to dawa, pena pou al koz sa, twa. Be sa li pa korek, li danzere. Li danzere parski ki fer, alafin, dimoun pou nepli kone ki bon, ki pa bon. Alor, sa li premie kiksoz ki inportan pou ki nou pa tom dan sa piez. Nou pa tom dan piez sa dokter la, ki pe fer nou krwar kan koz laverite, vedir nou pe insit a laviolans. Li pa vre sa. Deziem kiksoz, frer an islam, kan nou pe trouv enn lemal, nou dir li. Me nou averti kont lemal. Lemal la, parfwa nou averti kont lemal la, e parfwa osi li inportan pou nou rapel dimoun la osi ki pe fer lemal, to bizin pa fer lemal. Lede. Si nou selman averti kont lemal la, me selman dimoun ki pe sem sa lemal, nou pa dir li nanye. Ena de kiksoz, swa ki vreman li pa kone ki li pe fer lemal. Sa osi posib sa. Enn dimoun li kapav pe propaz lemal, me limem viktim, li pa kone. Me nou pa kapav res trankil la osi. Li pa selman inform dimoun, denons sa lemal, me parfwa osi nou bizin rapel lapersonn a lord, "Ey, to kone sa haram, sa ki to pe fer la la?" Pa tou dimoun ki pe propaz lemal, vedir li okouran ki sa lemal. Pa neseser. Konbien dimoun, konbien papa mem dan lakaz, li pe kontan so zanfan abiy koumsa, li pe kontan so zanfan azir koumsa, parski li pena, vedir, enn nivo islamik, me li pa pe kone li pe fer fitna. Me imam pa bizin koze, imam pa bizin rapel, "E bann paran, pa fer ou zanfan al tel plas, pa fer ou zanfan abiy kouler rouz tel zour, pa fer ou zanfan fer tel zafer, fer atansion konsernan tel portab ou pe aste, pa aste tel kalite portab, pa met tel kalite, vedir parabol, pa met tel kalite program dan ou lakaz." Ou pa bizin dir parski paran la, parfwa li pa kone. Savedir parfwa, li pa selman enn kestion averti dimoun kont lemal, me osi se enn devwar pou rapel sa dimoun la osi ki kapav li pa kone. Se pou sa ke Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ki li dir, "Ad-dinu an-nasiha", din se konsey. Qalu liman ya Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam? Pou kisannla nou donn konsey? Lillahi wa li rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Konsey Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, vedir pratik din. E answit, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Li a'immatihim", pou bann lider, "wa li ammatihim". E osi nou konsey lamas. Nou konsey osi kisannla? Lider, bann dirizan. Bizin konsey zot, bizin rapel zot. Premie minis, minis, prins, lerwa, sa ki ou pe fer la, be Allah pa kontan. Sa ki ou pe fer la, haram. Sa ki ou pe fer la, apel sa fitna. Apel sa rebelion sa. Apel sa nou'nn fer soulevman la. Apel sa nou'nn insit a laviolans la. Ad-dinu nasiha, kisannla dir sa, mo papa? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki'nn dir sa. Ad-dinu nasiha. Abu Bakr radiyallahu anhu. Apre Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ena pli gran savan, ena dimoun pli sakre, ena pli gran personalite ki Abu Bakr? Non. Me selman kan li finn et dezigne le premie kalif, ki so premie travay ki li finn fer? Kisannla kone ki premie travay ki li finn fer? Kikenn kone? Inn dir, kan mo fer erer, rapel mwa lord. Kan mo fer erer, rapel mwa lord. Azordi, nou finn fer bann dirizan vinn pli sakre ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki Abu Bakr. Savedir Abu Bakr inn mont lor minbar e dir, "Ayyuhan nas, o dimoun, lastu bi khayrikum." Par so imilite, dir, "Mo pa pli meyer ki zot." Anfet, li pli meyer ki nou. Li dir, "In ata'tu Allah wa Rasulah, sallallahu alayhi wa sallam." Si zot trouv mwa obeir Allah e obeir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, fa a'inuni, ed mwa, donn mwa enn sipor. Wa in asaytu Allah wa Rasulahu, me si zot trouv mwa dezobeir Allah e dezobeir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, qawwimuni, ramenn mwa a lord. Kisannla inn dir sa? Abu Bakr radiyallahu anhu. Me azordi, kan ou pe dir bay, "Ey, prins, pa fer sa," prins dir, "Ey, 20 an prizon pou twa. Ki to dir mwa sa haram, ki to ete ta pou to dir mwa haram, al dan prizon 20 an." Savedir la, dimoun la la, dokter pou vini, dokter la pou vini, dir, "Non, sa dimoun la la, so akida pa bon sa, parski kifer li finn dir prins, sa ki to pe fer la pa bon." Me pa bon la, bay. Islam la pe fose. Abu Bakr ena rezon oubien dokter ki ena rezon la? Bizin get bien, bann frer. Nou pa swiv dimoun. Nou bizin swiv Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Nou bizin kone laverite, si nou pe koz laverite la. Ou kapav pa kontan mwa, me si parol la vre, ou bizin aksepte li. Abu Bakr inn dir, "Ramenn mwa a lord." Me kouma enn dimoun li kapav gard silans? Alor donk, konsey li pou tou dimoun. La ena enn lot konfizion ankor zot seme dan latet dimoun. Non, be, kan ou bizin konsey enn dimoun, mo'nn trouv enn lemal, mo'nn trouv, par exanp, premie minis inn fer enn lemal. Non, to pa gagn drwa, to bizin al zwenn li. Lerla to konsey li. Be bay, ki pez take zwenn premie minis? Koumsa, kan ou anvi ou zwenn premie minis, ou pa kapav zwenn premie minis. Fodre premie minis la anvi akeyir ou, fodre enn rezon valab. Alor, li pa enn kestion ki, non, ou pa gagn drwa kan enn savan, kan enn lerwa, kan enn larenn, kan enn prins, kan enn dirizan inn fer enn erer, non, bizin res trankil, swa ale an sekre, deryer laport, tegn partou lalimier, "Prins, to'nn fer enn erer la." Me vreman Islam inn dir sa? Nou poz enn kestion, eski vreman Islam inn dir kan prins, kan lerwa fer enn erer, nou bizin kasiet la, rant dan kwin an sekre, personn pa pe trouve, tegn portab, tegn tou, mikro, tou. Lerwa, nou fer enn erer la. Dan Islam ena sa? Nou gete. Nou gete dan Koran ki'nn dir. Nou gete dan lavi bann sahaba, kouma ti ete. Toudabor, wi, ena sertenn sitiasion ki nou bizin koz an sekre. Ena sa, dan Koran, Souratun Nisa. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Wa'idhhum fi anfusihim." Koz avek zot personelman, an prive. Kan ou koz enn dimoun an prive? A la limier hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, parfwa li ti koz an prive, parfwa li ti koz an piblik. Swa nou pli kone ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, swa Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pli kone ant le de. Allah inn dir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan to ena pou konsey zot, konsey zot an sekre. Me, paralelman, nou trouv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn denons dimoun an piblik osi. Toulede ena. Kan nou fer li an sekre, savedir ena de sitiasion. Parfwa nou bizin konsey enn dimoun an prive, ki personn pa bizin kone ki mo'nn dir li. Parfwa mo bizin koz an piblik. Alor, li tre kler, a la limier de bann hadis, de bann verse Koran, e osi de bann explikasion bann oulama, ou koz enn dimoun an prive, ki personn pa pe kone, kan problem la, li pa piblik. Mo ti al kot intel, oubien mo ti pe pase dan loto, mo'nn tann li pe koz sertenn kiksoz, oubien mo'nn pas kot so laport, mo'nn tann li pe koze dan so lakaz, oubien mo'nn rann li vizit. Kan mo'nn rann li vizit, mo'nn trouv, vedir kot so lili, enn obze, enn liv ki pa islamik. Me personn pa kone. Ki mo fer? Kan mo'nn rant kot enn imam inn invit mwa dan so lakaz pou manze, mo'nn trouv enn liv indesan kot li. Personn pa kone. Me ki mo bizin fer? Mont lor minbar, mo dir, "Ey, yer mo ti al kot tel imam, enn harami sa, gete ki li pe fer." Gagn drwa sa? Li pa gagn drwa fer sa. "Wa'idhhum fi anfusihim." Konsey li an prive, parski kiksoz la pa konsern personn. Personn pa kone li, enn kiksoz ant li avek Allah sa. Imam, mo ti finn kot ou, pa bon. Nou tou fer erer, mem personn pa anz, mo bizin fer zefor tir sa. Bizin trouv bann lezot fason, lezot mwayin. Sa li pa bon, parski ena bann konsekans ki pa bon, ou ena zanfan dan lakaz, demin tansion ariv bann problem, ou konsey li an prive. Kot problem? Me Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, parfwa li ti denons dimoun an piblik. Par exanp, nou get Allah mem, Abu Bakr radiyallahu anhu. Pa dir mwa, lerwa, Prins Salman, pli spesial ki Abu Bakr la, hein? Pa dir mwa lerwa Larabi, oubien lerwa Bahrein, lerwa larenn, zot pli spesial ki Abu Bakr, Omar. Abu Bakr, Omar radiyallahu anhu finn fer enn erer devan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Zot pe lager. Zot pe diskite for-for devan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Me Allah pa'nn dir Rasoulullah sallam rapel zot a lord an prive. Allah subhanahu wa ta'ala ti kapav avoy Jibril koz dan zorey Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Dir, "Jibril, to kone, be Abu Bakr, meyer mizilman apre twa, Omar, meyer mizilman, si ti ena enn profet ti pou vini, ti pou Omar, de dimoun spesial, konsey zot, dir zot kan zot koze, bes zot lavwa." Ti pou bizin koumsa, non? Si vreman tou kiksoz bizin fer an sekre, be pou al anbaras Abu Bakr, pou al anbaras Omar, ti bizin dir li an sekre, kouma zot pa gagn anbarase. Ki Allah finn fer? Allah inn denons zot an piblik. Allah subhanahu wa ta'ala inn denons zot an piblik. Ya ayyuhalladhina amanu, la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi. O bann ki ena iman, napa lev zot lavwa odesi lavwa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. An tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Tansion mo anil zot bann aksion san ki zot kone. Me la ki'nn arive la. La ki'nn arive la, dokter. Dir mwa, dokter, ki'nn arive la? Abu Bakr, vedir ti dimoun sa. Bizin aprann, ba frer, pou pa gagn anbete, pou pa rant dan konfizion, pa gagn abriti. Savedir, ena so ler ki nou konsey an prive, ena so ler ki nou bizin fer li an piblik, kan nou fer li an piblik. Ala enn evennman la, Allah finn denons Abu Bakr radiyallahu anhu, finn denons Omar radiyallahu anhu, zot atitid, zot pa gagn drwa devan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam lev lavwa, beadab. Savedir li kler, kan enn erer finn fer an piblik, kan erer la li piblik, mo pa al kasiet pou dir li. Mo bizin denons li an piblik pou ki lezot la tande. Parski kan Abu Bakr radiyallahu anhu e Omar finn fer sa an piblik, ti ena lezot sahaba, Si Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pou apel zot dan enn kwin, ti pou dir, Abu Bakr pa gagn drwa, pa bon sa. Me ler bann lezot dimoun la, kot zot pou kone ki pa gagn drwa sa? Akoz sa ki Allah finn denons sa an piblik, pou ki lezot osi kone ki sa aksion la bizin pa refer ankor. Pou ki lezot kone. Koumsa, ena enn kantite evennman koumsa dan lavi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan enn erer li finn vinn piblik, so denonsiasion li bizin piblik. Met ou dan sa sitiasion la, ki ou ti pou fer ou, hein? Par exanp, ou pe asize la, ou pe asize, enn group dimoun, bann gran, gran dimoun, personalite inn asize la, enn bay vini, li pe fer namaz, li pa konn fer namaz, fek anbras Islam. E li pe fer Allahu Akbar, apre li al dan sizda, apre li fer roukou, apre li pa kone komie rakat inn fer. Apre li vinn asize, salam aleykoum. Me li fer gaf parski namaz fek fini, li fer retar. Namaz Magrib li fer la. Li fer sink rakat namaz Magrib, finalman roukou li pa'nn fer. Ki ou fer la? Si ou ti, ou mem ou ti sheikh la, ki ou ti fer? Ki ou bizin fer la? Dir mwa ki ou bizin fer la. Ki ou bizin fer? Ou denonse, e, to pa pe fer namaz bien la, pa fer sa, oubien apel li bay. Vini, mo pou dir ou enn zafer. Ki ou fer? Apel li an sekre. Ki ou fer? Apel li an sekre. Ki ou fer? Apel li an sekre oubien denonse an piblik? Sheikh. Ki fer? Sekre? Non. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir non, denons li an piblik. Hein? Enn dimoun, li pa konn fer namaz. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe asize avek bann sahaba. Li fer namaz, pa kone kouma li fer namaz. Fini fer so namaz, vini, "Assalamu alayka ya Rasoulallah," sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "Wa alayka salam. Irji' fa salli, to pa'nn fer salat. Al fer salat, to pa'nn fer salat." Eski li pa anbarasan sa? Me normal li anbarasan. Eski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pa ti kapav amenn li dan enn kwin, dir, "Bay, mo frer, pa koumsa ki fer namaz, taler mo montre twa kouma fer namaz." Non, to pa'nn fer namaz, al refer namaz. Li'nn ale, li refer namaz, li revini, "Assalamu alayka ya Rasoulallah," sallallahu alayhi wa sallam. "Wa alaykum salam, wa alayka salam." Al refer namaz, to pa'nn fer namaz. Li'nn ale, li'nn refer namaz, li'nn revini, "Be to pa'nn fer namaz." "Ya Rasoulallah, mo pa konn fer namaz. Montre mwa." Me eski nou pli ena sazes ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Kifer Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn rapel li an piblik ki li finn fer enn erer, li pa konn fer namaz? Parski ena lezot parey kouma li ki pa konn fer namaz, pe asize la. Zot tou inn trouv li fer namaz. Si Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pa rapel li an piblik ki so namaz pa bon, kapav lezot dimoun ki pa konn fer namaz, inn trouv li koumsa fer namaz, kapav krwar koumsa fer namaz. Akoz sa, inn bizin fer li an piblik. Koumsa, ena de dizenn lexanp ki parfwa Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li koz an sekre, an prive, e parfwa li koz an piblik. Toulede ena. Ou konpran? Nou get lavi lepok sahaba, aster. Lepok sahaba Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, abe, Omar bin Khattab radiyallahu anhu, le kalif, li'nn fer enn erer. Vedir, dan laparans, ti enn erer. Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, ti ena enn randevou avek Omar bin Khattab radiyallahu anhum jami'an. Inn tap so laport trwa fwa. Omar pa kone ki ti pe fer andan. Ti pe dormi oubien ki li ti pe fer. Me pa'nn tande, inn ale. Omar ti donn li randevou. Inpe pli tar dan lazourne, Omar inn trouv li, dir, "Pa ti dir twa vinn zwenn mwa?" Li dir, "Mo'nn vini, mo'nn tape, to pa'nn sorti, be mo'nn ale, be kifer to pa'nn atann?" Parski Rasoulullah, Abu Musa al-Ash'ari dir li, parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, kan to al kot enn dimoun, to tap laport trwa fwa, si li pa reponn, retourne. Omar dir, "Mo touy twa zordi, si to'nn dir Rasoulullah inn dir sa vre, si to pa prouv mwa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn dir sa, mo koup to likou." Ala Abu Musa inn koumans panike. Li koumans, vedir, gagn lafiev, koumans transpire, li pe marse, kouma dir, balot balote, so lipie pe tranble. Bann sahaba pe asize, de trwa sahaba pe asize, dir li, "Abu Moussa, ki'nn ariv twa, to malad?" Li dir, "Non, Omar pe rod mwa pou touy mwa." "Me ki to'nn fer pou Omar rod touy twa?" Li dir, "Ala, mo'nn dir li sa, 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 li pe dir mwa, non, mo bizin prouv sa." Li dir, "Ale, atann li vini, nou pou koz ar li la." Ki zafer? Ekout bien la. Les li vini, nou, nou pou vinn temwin. An piblik, kan li vini, nou, nou pou dir, wi, nou, nou kone. Me, atann, atann. Ah, Omar dir sa, les isi. Misie Omar, nou kapav gagn randevou ar ou, kan ou lib, an sekre. Aswar, kan tou pe dormi, nou vinn zwenn ou, kone, Omar, kalif, be sa ki ou'nn fer la pa bon. Kone, ena hadis lor la. Sa ki'nn fer? Les li vini, nou, nou pou koz ar li an piblik la. Me dokter, pa bon. Fodre pa koz manti. Fodre pa kree konfizion dan latet dimoun. Ki, parfwa, ena kiksoz bizin ramenn dimoun la lord an piblik, bizin konsey li an piblik, ena fwa ena bizin konsey li an prive, parfwa bizin denons enn lemal an prive, parfwa bizin denons enn lemal an piblik, toulede ena. Dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan lepok sahaba. Ena mem, ena inn al pli lwin. Ena sahaba inn al pli lwin. Rebelion. Marwan, enn kalif, pa ti enn sahaba. Dan lepok sahaba, limem gouverner Madina. Zour Eid, kot sa nou fer salat Eid, normalman dan musalla, si ena enn landrwa apropriye. Me dan musalla, pena mimbar. Mimbar dan masjid sa. Nou pa amenn dan salat Eid, nou pa amenn mimbar. Me Marwan ki'nn fer, li finn pran mimbar dan Masjid Nabawi, li'nn amene. Kan bann sahaba ti pe asize, zot inn trouv sa, ki zot inn fer? Ki zot inn fer? Zot inn deboute, dir, "Nou pa pou fer namaz deryer twa, nou pe ale nou. Nou pa pou fer namaz deryer twa, nou pe ale nou." Se bann Khawarij. Sa bann sahaba la, bann Khawarij. Si enn savan fer sa zordi, si enn savan fer sa zordi, li trouv lerwa, larenn, prins pe vini, pe fer enn dezobeisans an piblik. Tou sa bann sheikh pe asize la, dir, "Lerwa, sa ki to'nn fer la, mo pa pou asiz la tan ki to fer sa ankor, mo pe ale mwa." Ki fer li? Li disparet, pa pou trouv li azame, fini. E pa zis sa, plis pou ena bann dokter pou vini, pou dir li, "E, Khawarij, li'nn lev kont gouvernman." Be sa, se sahaba la, bann Khawarij sa. Khawarij. Zot inn obzekte pou fer salat parski sa kalif la finn amenn enn bida. Nou pa pou fer namaz, nou pe ale nou. Ki apel sa? Pa enn rebel kont li la? Oubien ekout li, inn aksepte? Rebel kont li la. Me nou bizin konpran. Savedir pou ki demin nou pa gagn konfizion. Alor, tousala se bann kiksoz ki inportan pou nou konpran, pou nou kapav konpran kot ki pe ariv nou pei dan Larabi. Larabi nou pei sa. Pei Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. So disan moubarak inn koule lor sa pei. Ziska li dir, sakrifis ki li finn fer, sa pei la bizin exklizivman pou Islam. Yahoud, Nasara, moushrikin pa gagn drwa vinn settle, vinn reste isi. Wi, pou enn delegasion, sa normal, enn delegasion, vedir, etranze inn vini, enn negosiasion, enn vizit exsepsionel, oubien enn loperasion ki personn pa kapav, inn amenn dokter kafir la, apre kan li fini, li ale, wi, me settle, asize, amize, abize, fer fitna, pa gagn drwa. Me twa ki to ete pou dir pa gagn drwa? Mwa, mo pa gagn drwa dir pa gagn drwa. Me twa ki to ete pou to kasiet sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fer, finn dir? Ale nou gete ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, apre ou dir mwa, Apre, dokter bizin dir si bann Khawarij oubien non. Hadis ki trouv dan Bukhari. Hadis ki trouv dan Bukhari. Get ki li dir. Umar bin Khattab radiyallahu anhu dir, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, le Messager d'Allah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, لأخرجن اليهود والنصارى, mo pou tir bann Zwif e bann Kretien, من جزيرة العرب, depi lapeninsil arab, حتى لا أدع إلا مسلما. Mo pou tir bann Yahoud e bann Nasara depi lapeninsil arab, ziska ki pou res zis mizilman dan lapeninsil arab. Sa se parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Prins dir, non, mo pou amenn, prins pe dir li, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir sa, mwa mo prins mwa. Parski deryer mwa ena enn kantite dokter ki pou amenn hadis pou zistifie mwa. Ki Rasoulullah inn dir? لأخرجن اليهود والنصارى من جزيرة العرب حتى لا أدع إلا مسلما. Mo pou tir bann Zwif e bann Kretien depi lapeninsil arab, ziska ki mo pou les selman mizilman ladan. Prins dir, non, mwa, mwa ki lerwa, mwa ki propriyeter, mwa mo pou amenn Yahoud, Nasara, Mounafikoun, Mouchrikoun dan lapeninsil arab, ziska mo pou tir tou bann bon dimoun, mo fout dan prizon. Zot bizin dir mwa mo manter si mo pe koz manti la, hein. Si mo pe koz manti, ou dir mwa mo manter. Hadis Bukhari sa. Nou kontigne. Bann dimoun finn demande, Sheikh Bin Baz rahmatullahi alayh. Bann la finn demann Sheikh Bin Baz, zot finn dir li, konsernan prezans bann Zwif, bann Kretien, bann idolat dan lapeninsil arab, gagn drwa sa? Ale get nou dir, nou lir li. Tansion dokter dir mwa mo'nn koz manti. Tansion dokter dir mwa mo'nn koz manti. Sheikh Bin Baz rahmatullahi alayh dir, يجب أن يعلم, li obligatwar pou nou kone, أنه لا يجوز, pa gagn drwa, استقدام الكفرة إلى هذه الجزيرة, napa gagn drwa akeyir bann kafir, napa gagn drwa akeyir bann kafir dan lapeninsil arab. لا من نصارى, ni depi bann kretien. لا من غير النصارى, ni depi bann lezot apar kretien. لأن الرسول صلى الله عليه وسلم, parski le Messager d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, أمر بإخراج الكفرة من هذه الجزيرة. Parski le Messager d'Allah sallallahu alayhi wa sallam finn ordonn pou tir tou bann kafir depi lapeninsil arab. وأوصى عند موته صلى الله عليه وسلم, e le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn konsey bann sahaba kan li pe mor, بإخراجهم من الجزيرة, e finn dir bann sahaba, tir bann kretien ek bann Zwif depi lapeninsil arab. Li kontigne, Sheikh Bin Baz, li kontigne, li dir, فالواجب, lobligasion lor bann dirizan, ألا يقر فيها الكفرة من اليهود, ki li pa les bann Zwif vinn settle, vinn reste dan lapeninsil, والنصارى, ni bann kretien, ni bann Boudhiyin, ni bann Boudis, ni bann Shuyu'iyin, ni bann ate, ni bann Wathaniyin, ni bann idolat. وجميع من يحكم بالإسلام، من لم يحكم بالإسلام بأنه كافر لا يجوز بقاؤه، وجميع من يحكم الإسلام, e osi tou bann ki pa ziz dapre Lislam, pa gagn drwa les zot vinn kanpe, vinn reste, permi rezidans. Kone ki apel permi rezidans? Pa gagn drwa donn zot permi rezidans dan lapeninsil arab. لا يجوز بقاؤه ولا إقراره في هذه الجزيرة ولا استقدامه إليها. Nou napa gagn drwa, exsepte عند الضرورة, exsepte dan sertenn sitiasion irzant, neseser. E irzan, pa koumsa mem, fodre pena swa. التي يراها ولي الأمر. Si lerwa pe trouv nesesite fer enn dimoun vini, enn kafir ek so fami pou enn rezon irzan, kot pena swa, lerla pena problem. Lexanp, كالضرورة لأمر عارض ثم يرجع إلى بلاده ممن تدعو الضرورة إلى مجيئه أو الحاجة الشديدة إلى هذه المملكة. Savedir, kan linn fini terminn so travay, ti neseser, bizin deblok enn travay, bizin ranz enn zafer ki personn mizilman pa konn ranze. Kouma li fini, li bizin ale, li pa gagn drwa res la, li. Kisannla dir sa? Sheikh Bin Baz. Sheikh Bin Baz Khawarij, parski li lev kont gouvernman la. Parski gouvernman pe fer lekontrer sa ki Allah inn dir, sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir. Me ki nou fer ek Sheikh Bin Baz? Nou donn li 20 an prizon, alhamdulillah, li resi al kot Allah avan bann la met li dan prizon. Parski sa ti pou amenn li dan prizon, sa. Si li dir sa zordi, parski tou sa ki finn dir sa la, koumsa la, tou inn trouv zot 20 an prizon la, dan prizon. Ki pe arive, bay? Trwaziem kiksoz inportan, oubien katriem kiksoz inportan, ki zot pe fer konfizion dan latet dimoun, sa riz intelektiel. Mo dan masjid, Allah pli gran temwin. Mo espere sa ki nou pe koze la la, parski pena kritik ladan. Se enn mizangard inportan. Alor, mo dan enn reynion. Mo dan enn reynion. Li bon ki ou kone ki koze lor ou latet. Sirtou bann moutawalli masjid, kone ki dimoun koze deryer ou ledo. Dan sa prezans la, ti ena boukou bann frer avek enn gran personalite depi andeor. Pe demande, ki pozision Moris? Ki pozision Moris? Ki pozision Moris? Dokter pran laparol, li dir, Moris, tou dimoun dan shirk, tou mizilman dan shirk, tou mizilman dan shirk. Bay, moutawalli masjid, ou moushrik ou? Masjid Nour Islam, ena kabar pe adore dan Masjid Nour Islam. Bay la, li pa konn Moris li, hein? Li pa konn Moris li. Sa ki ou pou dir li, li trouv ou dokter. Me li pou pran ou pou enn vwayou, li pou pran ou pou enn manter. Pa pran ou pou enn manter, li. Me dokter pe dir dan Moris, laplipar moushrikin. Laplipar ador kabar. Laplipar ador kabar. Savedir dokter li gagn lide, me savedir dan Moris tou bann mousalman bidati. Me kot bann tawhid la? Mwa, dokter dir mwa, indirekteman. Savedir, si tou, kone kan ou dir tou pa bon, ki vedir? Ou bon? Tou moushrik, tou dan shirk, tou ador kabar. Mo pa ador kabar. Pa bizin dir sa, sa se samem ki apel malonekte intelektiel la, sa. Li pa pe kapav dir sheikh la, ou kone, nou, nou bann serye. Kouma li fer sa? Li zet salte lor lezot pou ki li ek so ti lekip desann dimoun, pa zot ki vre tawhid. Lerla kan pitay la desann, kot li pou ale avek kabar poudjari, avek Masjid Nour Islam ki pou gagn milion? Kisannla pou gagn milion? Be nou, nou pa ador kabar. Bay la so leker gro, me bizin fer dawa, bizin propaz tawhid, bizin sap dimoun. Konbien bizin, ha? Nou bizin fer sink, sis masjid. Konbien enn masjid? 25 milion. Atann, 250 milion mo donn twa. Konpran? Konpran kouma sistem la deroule? Ou pe konpran? Alor, sa zour la, mo lev lavwa, mo dir, non, li pa koumsa. Deziem kiksoz ki dokter inn dir, ki pa korek. Mizilman a Moris, zot anti Larabi. Mizilman dan Moris, zot anti Larabi. Vre sa? Mwa, mo dir ou, ena enn hadis fos ki vre. Zordi, nou bizin dir hadis la vre, dan enn sel ka. Ena enn hadis fos. Hadis la koumsa, "حب الوطن من الإيمان." Lamour pou lapatri, se sign de iman. Enn hadis fos sa. Me selman ironikman, sa hadis la, li vre pou Larabi Saoudit. Lamour pou Larabi Saoudit, se sign de iman. Parski ki fer? Kifer lamour pou Larabi Saoudit sign iman? Kifer? Kifer? Parski pei Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Parski ena Kaaba Sharif, ena kabar Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ena Masjid Nabawi, ena Hajj, ena Arafat. Wahi inn desann 23 an laba. Se later sakre. Mo pa kapav enn vre mizilman si mo ena laenn pou lapeninsila arab. Kouma mo kapav pa kontan Larabi? Fodre pa koz manti, Mousalman dan Moris, so Sunnat Jamaat, so Tabligh Jamaat, so Tawhid Jamaat, nou tou ena muhabbat pou Larabi. Me seki nou ena laenn pou sa prins ki pe fer fitna, ki pe devie dimoun depi Lislam, nou ena laenn pou li akoz Allah. Me nou ena muhabbat pou Larabi. Savedir, fodre pa nou zwenn de kiksoz. Savedir, kan nou pe denons lemal, kan nou trouv bann frer lor Facebook, nou frer Imtiaz, kan li pe met bann video pou denons lemal, pa vedir ki li pa kontan Larabi, nou tou kontan Larabi, bay. Form parti dan nou iman sa. Me sa, bannla ki zot fer, zot fer diversion. To trouve zot pa kontan Larabi. Akoz sa, nou bizin met nou bann paviyon Larabi pou montre nou ki nou kontan Larabi. Non, Larabi dan nou. Lamour pou Larabi pa trouv dan paviyon sa. Lamour pou Larabi trouv dan nou leker. Nou ena muhabbat pou Larabi. Nou ena muhabbat pou bann mu'min dan Larabi. Nou ena muhabbat pou bann ki ena din dan Larabi dan nou leker, nou bann frer. Ena bann dimoun ki zot telman ot dan iman, dan lakonesans, dan jihad, dan sakrifis. Zot inn sakrifie zot larzan, zot inn sakrifie zot zanfan fi sabilillah dan jihad, zot inn sakrifie zot lavi. Kouma nou kapav pa kontan zot? Nou kontan zot akoz Allah. Me selman nou pa pou kapav kontan selwi ki fer fitna. Alor, pa vedir kan mo pa kontan selwi ki fer fitna, mo vinn anti-Larabi, non. Fodre pa nou zwe ek sa bann zwe malonet la, li pa bon sa. Nou egar lopinion dimoun. Nou fer dimoun krwar lekontrer. Pa bon. Sa se enn devwar pou nou defann bann frer ki pe koz, pe denons lemal, me ofon de zot, zot ena muhabbat pou Larabi Saoudit. Petet nou muhabbat pou Larabi Saoudit pli islamik. Allah kontan sa form de muhabbat ki nou ena la. Nou kontan Larabi parski Larabi ena Allah, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Koran finn desann, ena Kaaba Sharif, nou kontan Larabi pou sa, Allah, mo sir, li kontan sa kalite lamour la dan leker bann frer mousalman. Me nou kontan Larabi zis akoz mo gagn privilez ek Larabi, sa fos. Non. Nou sagrin ki Larabi Saoudit, wi, koni kom Biladu Tawhid, li enn fierte pou nou sa. Se sinbol tawhid. Zordi, tou zafer li vinn par bann asbab, bann mwayin. Allah gid sa ki li anvi, me Allah servi mwayin. Si Larabi pa ti pronn, propaz tawhid, kouma nou ti pou vinn tawhid, hein? Si Larabi, sa bann lider avan la, sa bann oulama ki ti ena la, depi Abdul Wahhab rahmatullahi alayh, depi sa bann avan, pa ti form bann dimoun dan Liniversite Islamik Madina, pa ti finans liniversite, pa ti propaz bann dahi atraver lemond, pou avoy zot dan Lenn, pou avoy zot dan Pakistan, pou avoy zot dan Lafrik, pou avoy zot partou. Kouma nou ti pou ador enn sel Allah zordi? Nou ti pou kontign dir, "Eh, bourzouk dan kabar, donn mwa manze, bwar." Sa ki nou ti pou fer. Alhamdulillah. La yashkurullah man la yashkurun nas. Nou pa pou rekonesan vizavi Allah si nou pa montre rekonesans pou kantite ki Larabi Saoudit inn fer. Sa Islam, kantite linn fer, kantite miliar linn depanse, kantite khidmat ki'nn fer pou bann haji, kantite finans jihad dan Bosni, dan Afghanistan, avek zot bann zom, zot bann dimoun, avek zot bann zanfan saoudien, avek zot bann riyal, miliar. Me alhamdulillah, Allah rekonpans tou sa ki'nn kontribie pou propaz tawhid, pou ed mousalman atraver lemond. Me selman, nou pa kapav kasiet sa ki pe arive. Li pa fer nou kontan sa, nou sagrin. Nou plore alinteryer kan nou trouv ki biladu tawhid, pre pou nepli tawhid. Kouma nou kapav res trankil? Pa par kontantman ki nou pe dir sa. Kouma nou kapav santi nou, vedir konsole, gagn trankilite kan nou trouv tou idol ki adore dan sertin bann pei de Lazi, dan Jeddah, dimoun pe dans devan sa bann idol, tou Saoudien pe asize pe gete, azan pe done lot kote, hein, pe fer shirk prevalwar dan Jeddah? Kouma nou kapav santi nou alez, nou res trankil, kan nou trouv lindesans nidis, bann madam saoudienn pe met brasir, pe pran pavion la ilaha illallah Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pe anvlop dan zot laans, dan zot deryer, pe danse lor lamizik, kalima la ilaha illallah lor zot deryer? Kouma nou kapav res trankil, nou dir non, pena problem, nou gard silans? Kouma nou kapav, sa pei ki'nn donn nou tawhid, ki nou'nn aprann laba, ki nou fier, kouma nou kapav res trankil kan nou trouv pe onor shirk, pe fet Halloween? Shirk, Halloween se shirk. Pe fet Sin Valentin, pe onor shirk atraver Sin Valentin. Kouma nou kapav res trankil kan nou pe trouv, pe dir, vini Zwif, Kretien, nou enn sel, nou fer fraternite? Kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, met zot deor. Twa, to pe amenn zot vinn nou fer fraternite. Kouma nou kapav res trankil kan nou pe trouv Kaaba Sharif, Kaaba Sharif, Kaaba, Kaaba, pe fer enn lot Kaaba pornografik? Isi Kaaba fer ibadat, isi Kaaba fer pornografi. Kaaba, madam touni pe fer tawaf dan Riyad. Fek la la, de zour de sela. Kouma nou kapav kontan? Kouma nou kapav gard silans? Eski kan nou pe montre nou soufrans, nou vinn Khawarij? Dokter, per Allah. Per Allah subhanahu wa ta'ala. Ki nou ti bizin fer, res trankil? Les dimoun pa, vedir res trankil, pa konpran, kapav dimoun kapav trouv gagn drwa, parski ena bann alim laba, zot gagn drwa. Savedir kan bann alim ki pe gard silans par laste oubien akoz zot vant, savedir nou bizin gard silans. Nou pa obeir alim, nou obeir Allah, nou obeir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou bizin fer dua, frer an Islam. Ki dua nou bizin fer? Ya Allah, avans sa bann tarout. Ya Rab, avans sa gouvernman tarout ki ena dan Larabi. Ya Rab, tir zot, ya Allah. Ranplas zot par bann ki vreman per twa, bann ki respekte to din, bann ki sinser anver twa, anver mesaz Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ya Rab, ranplas zot par bann ki onor bann oulama. Ya Rab, ranplas zot bann ki fer fierte de Lislam. Ya Allah, tir zot, zot pe dezonor twa, zot pe dezonor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, zot pe falsifie to din. Inn fini tir hijab, lalwa hijab inn fini anleve dan Larabi, pena hijab, pa neseser met hijab, pa neseser met jilbab. Mwa, mo'nn travay lapolis islamik, pa vinn montre mwa kiksoz ki dimoun koze. Mwa, mo'nn travay, mo'nn travay, vedir ek rotin bat dimoun dan Larabi Saoudit. Mwa, mo ti pe travay Larabi islamik, lapolis pandan enn an. Enn madam pa gagn drwa pa marse avek lindesans. Gagn kout rotin sinon. Zordi madam la, li met t-shirt, jeans, li les so rob ziska so souvetman paret, li marse, pa kapav dir li nanye. Eski nou leker pa fer mal? Eski nou leker pa fer mal? Ki nou bizin dir? Ya Allah, avans sa bann tarout. Sa ki nou bizin dir. Inn fini anlev jilbab. Inn fini, vedir, lontan kan nou pe sorti, mo rapel premie fwa mo pe vinn Larabi, mo pe vinn aprann etidian an 1991. Mo pe rode kot Masjid Nabawi, pe al drwat, sime la pe al drwat. Ler mo get akote isi, nou pe sorti airport, nou vini akote gos, mo trouv enn lansegn kouler ver. Non-Muslims here. Non-Muslims here. Zordi, zot inn anlev sa, parski swadizan pena prev. Zordi, Yahoud, al lor YouTube, ou gete, ena bann YouTuber Yahoudi. Pe asiz dan Madina, pe vinn filme, pe al get zot anset kot ti pe reste dan Kouba. Pa touye, moushrik pe res lamem. Ena pe vinn dan Larabi, pe vinn fer mokri dan Kaaba Sharif. Me nou kontan mem, nou aksepte mem, nou res trankil mem. Nou fer dua ki Allah subhanahu wa ta'ala, avan nou mor, fer nou gagn sa, vedir sa zwisans ki Allah avans sa bann tagout depi sa lotorite, ranplas zot par bann meyer insan, inshallah. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer fasil gard nou iman, protez nou iman, ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou bann dimoun ki sinser dan Larabi, protez nou bann ser, nou bann zanfan, nou bann frer, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn konsolasion nou bann oulama ki dan prizon, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn zot sabar, ki Allah subhanahu wa ta'ala prezerv zot iman, e ki Allah subhanahu wa ta'ala donn zot jannat pou zot sakrifis. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.